Tere hulmikud, ulmesõbrad ja muud. Jätkame väikest sellist ülevaadet läbi mängu. Ei, me ei taha mängu kinni panna. Ma tahan edasi mängida. Nii, ühesõnaga, minu päris ülesanne praegu on natukene mängida sellist detektiiv Xeno ulme. Ühesõnaga, ma mängin mängu Äratame Marssi, ehk siis Waking Mars, ja ma mängin seda tegelikult augustikuu bioreaktori jaoks, nii et selle jaoks mul on vaja saada lihtsalt ekraanitõmmiseid. Aga kuna on üks uus huvitav projekt tulekul, siis ma otsustasin, et ma tahan videot ka teha. Kõik on natuke kohmakas, sest ma ei ole harjunud eesti keeles videoid tegema, aga... Scanning! This organic matter exhibits no current biological activity. It may be a sessile remnant. Left over from a deceased life form. Similar to a tree trunk, perhaps. Yes. Oh, te eksite. Nii, vaatame vahepeal oma seda uurimispäevikut. Et nüüd on asi selles, et kuna ma olen varem mänginud seda mängu, siis ma tean, mida teha. Okei, nad magavad. Korjame veel mõned need jousid endale. Huvitav, miks ta ei paljune? Aga siis nagu parimas videomängu traditsioonis proovime kõike kõigega kokku hõõruda, kõike kõigele peale visata. Okei, see praegu ei teinud ka midagi. Siis on meil vaja mingisugust käivitavat sündmust. Nii, korjame purikad ära. See tapab! Ei! Kõtt! Siin on meil membraanikene. Nii, Me ennast läbi kukutama. Niisugune koobas siis. I have received another transmission from Octo Hardware. Here is the image from the camera module. Whee! These could not be rock formations, could they? I know they all point upwards like stalagmites. Please note this scale reference. It is likely this is a phyta. Then these are very large structures. Fascinating. Please indicate the location of this signal on my map, Art. Vaatame vahepeal kaarti ka. Nii, ja siis praegu, kuna kõik teed on blokeeritud, siis praegu me ei saa kuhugi otse rännata. Et otse me oleksime saanud rännata siis nagu selle eelmise esimese peatüki raames. Kui oleks tahtnud näiteks minna tagasi kuhugi koopasse ja seal, ma ei tea, rohkem biomassi tekitada. Et mingit nende saabutuste jaoks tegelikult vahel on seda hea teha, aga mitte see kord. Nii. Paneme siia igale poole need kasvama. See nüüd okei. Ma arvasin, et mul oli veel seda rohelist seemet. Korjame tal ära selle. Jah. Tõsnaga, ma tahan hoida tasakaalu selle vee
veeeluka ja selle teise eluka vahel. Nii! Ja nüüd! Nüüd ootab meid väikeste mandavoskade tants. Ja nüüd... Oodake tüübid, oodake. Ma kohe toon teile. Kui nendele maiust anda, siis nemad hakkavad ka paljunema. Nii, kus meil on nüüd seemnekesed? No, viska. Läks tööle. Mandavoska. Vaatame ka kurikaid jalaes. Kui on, siis võtame nad maha. Aha, siit on meil tegelikult see teekond juba avanenud. Idee järgi peaksid leidma sealt selle augu ise ülesse ja nad peaksid minema sinna alla ka ja siis nad saavad ise neid seemneid juba kätte või neid eoseid asju. Seda ma ei mäleta, mida nad vee peale tegid. Minu arust see ei meeldinud neile, aga see ei teinud neile nagu häda ka otsuselt. Teeme pilti. Oot, midagi sündis. Vaatame päevikut. Aha. No jah, kuna mina olen mängu varem mänginud, siis ma tean, et sööb küll. Korjame teile veel neid seemuskaid. Ma ikkagi ei saa aru, miks nagu see ja see ei viska neid jaoseid välja praegu. Mis on valesti? Mis teile ei meeldi? Kas te olete saanud? Joink! Ei saa kätte. Selle teist tüüpi ranitsaga saab õhus paigal ka olla. Või nagu paiga peal hõljuda. Et siis selle puhul on natukene mugavam neid... Ops! Ühe jätan igaks juhuks enda kätte. Ai! Nii, jääme järgmisesse koopasse. Tegelikult me saame maksimumist üle ka minna, aga selle eest, ma ei tea, kommi ei anta, nii et... Attention! The prior observation regarding organic matter is erroneous. Oh-oh. Despite an extensive period of inactivity, this previously unknown life form of Mars is able to exhibit measurable livelihood. Art. Do you have any settings to control the frequency of your dialogue? Yes. I am currently in normal mode. There is also verbose and terse. Thank you. Aha, paistab, et siin ei ole väga palju vaja ja siin on meil juba isegi väike vihje. Ja siis, kui biomass jõuab teatud tasemeni, siis ärkab see poiss siin ülesse.
mõttes , ahah , poisid ärkasidki üles . et siin nüüd sellistes edasijõudnumates koopastes mingil hetkel läheb tööle selline faktoorio sarnane tsükkel . et kui sa õige koha peale paned selle veetootja , mis siis tilgutab nende roheliste elajate peale , siis rohelised elajad hakkavad viskama sulle eoseid ja siis need mandavoskad käivad ja korjavad neid . ja kui sinna siis mõned elukihid veel lisada , siis on sul põhimõtteliselt selline nagu bioloogiline või ütleme , ökoloogiline masinavärk . Oh-oh. Nii , vaatame , kas me saame . Aha, surm , praegu me ei saanud seda surma saanud mandavoskat üles korjata . Muidu teatud tingimustel seda saab teha . ja sellest on palju tulu . aga hetkel , kui talle lihtsalt see purikas pähe kukkus , siis paistab , et see tulu ei jõudnud meieni . nii , võtame igaks juhuks mõned need kaasa . et jah , et siin nüüd see koobas peaks ennast ise majandama . vaatame vahepeal kaarti , ega me ei ole midagi maha maganud . sest ikkagi teine peatükk on selline uus ja tundmatu värk . Inquiry is prepared. You have a question? Yes. Dr. Ranga classifies my dialogue module as Chatterbox. Also, is this the classification of Dr. Key? You need not be concerned, Art. I should be worried for my survival. But instead, I find I appreciate the peacefulness of these caves. That is all. Inquiry is resolved. Ühesõnaga, hea on tööd teha, kui keegi ei mölise. See on jällegi kaart ise näitab meile natukene kätte , mida oleks vaja teha . nii , siit astume läbi . mul on tunne , et me kohe-kohe saame järgmise kompleks taseme. Jah, saamegi. This protocap contains a new life form of Mars inside it. Alert! Scans suggest it can only be planted in certain types of terrain. See the research log for more data. No, näita. See on siis meil happeline eluvorm. Ja kui ma õigesti mäletan, siis lisaks sellele, et ta on happeline, on tal ka teatud sellised natuke tüütud omadused, ütleme niimoodi. Aga katsetame. Ja nimelt tal on selline näljane haarav pea, millest tasub eemale hoida. Teeme reidari jaoks mõned pildid ka. Nii, ja nüüd on nii, et tasub hoida alati neid lihtsamaid seemuskaid käepärast, sellepärast, et need kollased appelised tüübid, need haaravad kõike, mis käelatuse satub. Ja näiteks, kui sul ühes koopas on palju mandavoskasid ja nad satuvad kogu aeg haarriulatusse, siis on jama. Kui sa ise satud neile haarriulatusse, siis on ka jama. Thank you.
alt ära. No vaat, nüüd ongi see teema, et me peame siit mööda pääsema. No vaatame. Ja võta kinni. Võts! Ah, ta saab vist surma, mul on siuke tunne. Jah, sai surma, okei. Mis meil uurimine ütleb? Ja siin on meil väikene vihje sellele, mis taaspidi ka tuleb, et siin plahvatused on ka selles taimeloomariigis asi. Nii, kõigepealt. Ah, ma tegelikult tahtsin teist asja panna, aga olgu. Ma ei taha, et ta siia aga paneb selle korjame tal kõik seemuskad ära, kuni ta jääb puhkama. Ja siis ma tahan võtta siit. Ai. Okei. Okay. Me passime natuke seal. Ma pean vist pausi tegema endistamises. Sest ma tahan neid rohelisi seemneid ka. Rohelised seemned jäid kõik nende tüüpide kätte. Vaatame, kas saab kätte. Hops. Nii, tema hammustab, sealt ei maksa praegu läbi minna. Nii, vaatame, kui me talle vett kaela viskame, kas sellest juhtus midagi. Ei juhtunud. Oh no! Jah, et siin on meil selline takistusrada. Tegelikult siit niimoodi ei maksa läbi minna, nagu ma praegu üritasin. Ma arvan, et põhimõtteliselt saan surma siin. Jah, ühesõnaga lähme leveli algusesse tagasi. Ah, mitte siiski päris algusesse. Jah, nii, meil on neid vaja rohkem. Nii, võtan uurimise ette. Seda me veel ei tea. Seda ma tegelikult tean küll, mille peale nad oma neid paljundusi toodavad. See on seotud selle punktiga. Nii, aga mul oleks nüüd rohkem neid rohelisi junne vaja tegelikult. Vaatame, kas me saame eelmisest koopast juurde. Ma mäletan, mis mul siin oli. Upsi! Jah, nii, saame juurde. Kas siin augus on ka või? Mis seal on? Mis seal helendab? Happe. Ma ei mäleta, mis siin üleval oli. Nii. Ah, siin on mandla Moskvade esimene see kaitseala. Ärge nüüd paljunega, mul on ka rohelist vaja. Ätsa, kas sa saad? Joink, ei, ma ütlesin joink. Ei, see on mulle. Mul on vaja seda. Papa! Okei, ma pean põõsisse seisma.
Ahaa. Nii, ma arvan, et 7 seemnega ma juba vist lähen sealt järgmisest kohast läbi. Nii et katsetame. Austraalia. No, roni läbi. Jaa, tubli. Nagu sellest kohast, kus neid 3 tükki on ja nad ei ole väga lähesti, kui siit ronib ilusasti läbi. Aga sealt konkreetsest takistusribast mitte enam nii väga. Aha, siin meil ongi lausa ülesanne läbi pääseda. Nii, tubli. Lähme läbi siit. Aha, seal meil kastetakse. Ja kuna siit tilgub vett, siis see happekoloonia ei ole niivõrd aktiivne. Seda on hea teada. Mulle palun, aitäh. Nii. Ai! Võta, võts, kas sa saad? Okei, nii järgmisel on see käes. Nad võtavad vett ka, okei. Nii, kas sa saad? Ühesõnaga, siin on meil selline väikene turvaline nurgakene. Hoppa. Ei, siit me läheme läbi ja ilusti läheme läbi. Tubli. Nii, ravitseme. Nii, ma loodan, et keegi nüüd rääkima ei hakka minuga, sellepärast, et... Nii, huvitav. Aha, nii, see töötas. Läheme siia peitu. Oh no, üks elu, oh my god! Ei saa seda ära lõhkuda või? See tähendab seda, et ma olen valelt poolt tulnud. See tähendab seda, et ma pean kogu selle jura uuesti läbi tegema. Tegelikult muidugi ei tea, et ma saan minna kaardiga. Nii, kasutame kaarti. Läheme tagasi siia algusesse. Läheme eelmisesse. Eelmisesse koopasse. Siin oli. Ravime ennast. Nii palju kui ma mäletan, siis kogu selle teise peatüki jooksul siin selliseid suuri läbimurdelisi asju oli suhteliselt vähe.
aga siin oli nagu hästi palju sellest nii-öelda kordamist, et seda samade mehaanikate, mis juba korra on õpitud, nende siis kordamist ja natuke varieerimist. Et eluruub neid eluvorme tuleb juurde. Nii, läheme siia. Kuni see barjäär seal paigal oli mõnes mõttes maru lihtne. Kõik need seemned jäid sinna pidama. Ja siis sellel happetaimel oli kogu aeg tegevust. Siin on nüüd ka selline lihtsam komputatsioonisüsteem, et üks eluvorm viskab seemneid, teine siis kasutab neid seemneid või noh, jooseid, mis iganes. Aha, nüüd mul on võimalus üks nendest elukatest ära tappa, mis hetkel on mulle väga kasulik, sellepärast, et mul on vaja siit läbi minna. Aga biomassi võtmes see tegelikult ei ole väga kasulik. Saaksin selle teisele ka ära teha. Et ma tekitasin endale siin sellise turvalise läbipääsu, aga selle käigus kaotasin biomassi. Nii, vaatame, mis siin on. Aha, nii, paneme siia. Ai! Näeme siia need tavalised rohelised. Neid saab pärast muuta, kuigi me praegu ei tea veel seda mehaanikat. Ei ole sealt tehi kuulnud. Nii, ravi toime palun ja pretty please. Veel üks. Okei, ei viska. Aha, see on nüüd see koht, kus ma altpoolt ei pääsenud veligi. Aga nüüd peaksin ilusasti pääsema. Ei, sul on ju seeme, mängi sellega. Nii, ja nüüd hakkame lendama läbi happe. Ja olemegi läbi. Praxoa are the most dangerous life form we've encountered so far. I wonder what their role is in this ecosystem. Please be wary of the known Zoa. Prax contribute the most biomass, and are the only Zoa that grow in acidic terrain. Of course. I did not mean to imply that the Prax are not useful, nor that I should never plant them. Alert! Prax Zoa are capable of providing death to humans and deactivation to computer hardware with biting attacks. Exactly. That is the balance to consider. Nii, aga nüüd, kuna me siit oleme juba korra läbi tulnud, siis positiivne on see, et me saame nüüd kaarti kasutada, nii et me ei pea sealt enam nii-öelda käsitsi läbi ronima. Aha, ja vaat nüüd siin on suur dilemma koht.
Nagu näha, meil on siin siis 200... Meil on siin mõned mandavoskat, kelle ma tahaks üles äratada. Ja meil on siin... Meil on siin siis hammustaja elajas. Nüüd me näeme, kuidas me saame neid kollaseid paljunemisühikuid. Ma arvan, et talle ei meeldi see, kui ma jätti mäletan. Siiski. Sellised kooslused on ääretult haprad, ütleme niimoodi, et siin on võimalik saavutada väris palju biomassi, aga kui peaks juhtuma, et kõik need tupsukesed ära süüakse, siis need kuskilt juurde ei tule. Tegelikult kõige parema meelega ma ei tahaks siia midagi kasvama panna. Ma tahaksin tekitada sellise tohutu mandavoskade populatsiooni. Ja selle lapikese üldsegi ära terraformida. Ja nüüd on muidugi paraku niimoodi, et kui ma siit ära liigun, siis üsna tõenäoliselt siia tuleb see joos sisse ja sinna kasvab teine junn ka. Ja nüüd me hakkame jõudma sellisesse juba veel kompleksemasse alasse. Kus meil on juba sellised suured... Art, what are these structures? They are an order of Zoa, characterized by extreme largeness. We will call them Megazoa. So, they are alive? Yes! These Megazoa feature extraordinary physical durability for organic matter. We will call this exact species of Megazoa Calamitosia. Attempt to scan their interior for more data. Me saame ühte sisse ronida, kui ma õigesti mäletan. Aga võibolla ka mitte. Nii, hapet ei taha. Siis peab meeles pidama, et meie liikumine siin on kahemõõtmeline, et me ei saa minna etepoole ja tahapoole. Vaatame, kas meil kaardi peal on selle koopa plaan. Väga ei ole, aga no okei, saab pasakama. Nii. And here is Octo's camera module. These are the structures seen in his transmission. I am acquiring data from the module. Attention! Octo intentionally left this module within transmission distance of the prior module. But we did not pick up this transmission when we were near the first camera. This camera module is no longer at full power. Octo's cameras have lain here for several months. The hope for a chain of communication is now broken. Ja, väga kurb. Ma siin vahepeal vaatasin, et ma olen seatud salvestuse väga imeliku reso peale, aga ma mõtlesin, et ma ei hakka seda rohkem näppima, lasta olla. Kuna mul mäng ei ole mitte täisaknas, vaid on sellise mugava suuruse peale pandud praegu. Siia me saaksime hulga neid happeda imistutada. Ja siin meil on ka sitaks biomassi vaja.
pehmelt öeldes siin me juba hakkame sellistesse tõesti keerulisematesse koostustesse jõudma ja keerulisematesse olukordadesse. Et enam ei ole lihtsalt niimoodi, et sinine taim ja roheline taim ja nii ongi. Nii, aha, siit me tulime. Okei. Paneme. Okei, siin on üks lukas. Ärme teist praegu pane. Vaatame, mis siin veel on. Nii, siin olid need. No, roni nüüd. Ja siin on see. Okei. Natukene see navigeerimine kannatab sellises kohtades, kus on väga lauged nõlvad. Siia me peaksime saama sisse minna, eks ole? Kas pole nii? Jah. I have completed scanning this Calamitosia. These megazoa are characterized by microscopic cilia used for a respiration process that is extremely efficient. The Calamitosia appear to be evolved for life on a planetary surface of conditions not hostile for ongoing livelihood. More hospitable than the surface of Mars today, I assume. Yes. These Calamitosia also contain extremely long root-like organs, which appear to have prehensile properties. Näita, mis meil siis ja uurimisse tekis. Et siis ühesõnaga praegu elavad amma all, aga see ei ole alati nii olnud. Nii, mis meil biomass teeb? Sellises kohtutes, kus lendu tõudmiseks on. Issand jumal, mis te tegite tüübid seal praegu? Kus nagu õhku tõudmiseks on natukene liiga vähe ruumi. Aga samas kõndid on ka ebamugav, et seal see liikumine natuke takerdub mõnikord. Siis on muidugi niimoodi, et kui sa sugusse kohta jääd kanni pidi kinni, siis on kindlasti mingi ohtlik olukord. Teeme nüüd paljunemist. Ühte kohta vaat siia paneme selle napsaja ka. Aha, nii, okei, saime lahti. Et ma praegu ei taha siia veel sellist täit biomassi tekitada, kuigi ma saaksin, sest mul on siit vaja võibolla veel läbi käia. Ai. Ja ma ei taha mõnda moskasid ära tappa.
nendega on alati see häda, et nad satuvad ära söömisele. See oli nüüd Okto, ehk siis meie see teine robot. Aha. Nüüd läheb põnevaks. Kuulate, kuidas tuul puhub. Päike paistab. Opa! Ma ei eksin, siis... Leon, you read me? Not another phantom signal! Amani, I am here. Leon? Is that really you? Oh, thank you. Wow. I mean, of course, I knew nothing like a silly little enormous destructive cave-in would be enough to kill you. What is the situation? The outpost is just gone. Here's the deal. You need to make your way down to base camp. We can both survive here until the GSA arrives in a few months. They're scrambling a rescue operation right now. The surface conditions are too hostile for that suit you're wearing, so travel through the cave to get here. Hopefully, it actually connects. I think it does. So I must climb deeper into Left Cavern. There is no longer an option to proceed slowly. Yeah, no. You probably have 24 hours of life support left, and the cave is more extensive than we assumed. The GSA says you can continue pursuing safe research opportunities, though. Did you see the area I just passed through? Yeah, I'm uploading your data now. Crazy structures, wow. Megazoa. Nice job researching them. Covered in cilia? What are they, some kind of breathing apparatus? Huh. I'm not into art's names, though. We need something colloquial. Can't we nickname them, like, periscopes or something? Hey, and you know that flat plane you were standing on? I think it's the former surface of the planet, buried billions of years ago by lava from the Tharsis uplift. I'm dying to know what's underneath. Something much older than the lava tubes, that's for sure. Guess you'll find out. Yes, if I don't want to die myself. Already it grows cold in this suit. Wish me luck, Amani. Good luck, Leon. There's an entrance back into the cave below where you're standing. It will be my pleasure to hand you a cup of rehydrated cider upon your arrival. Now, get back into that cave. Okei. Nii, esialgu ma lähen korra siia sooja tagasi veel. Vihma eest, tuule eest, kõige eest. Ja mulle tundub, et siin on jälle hea moment teha üks episoodi vahe sisse. Ma lähen sellesse koopasse lähen tagasi praegu ja ma istutan sinna neid kollaseid napsajaid veel. Et ühesõnaga natukene teen siin omal käel aednikutööd ja siis järgmises episoodis ilmselt läheme sealt järgmises turvaugus sisse. Vaatame, kuhu see viib. Aga praegu aitäh vaatamast ja kohtume jälle!